Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé daudaun akompaña hela Tatoli, atu informa ba ita-boot sira katak ohin Prezidente Repúblika José Ramos Horta hamutuk ho membru governu sira mai kuda ai-oan iha Palásiu Nobre Lahane, Dili. Atividade ida-ne'e hola parte iha Dili Internasionál Maratona no Semana Matak. Nune'e maluk sira atu hatene informasaun klaru kona-ba atividade ohin loron nian, i daudaun iha ona sorin Sekretáriu Estadu Floresta. Nune'e maluk sira mai ita bá akompaña hamutuk. Di'ak, obrigadu barak. Ohin loraik ida-ne'e, hanesan ita mai halibur iha fatin, iha Palásiu Nobre Lahane, Dili, i ida-ne'e hanesan atividade ne'ebé mak liga mós Semana Matak atau Green Week, ne'ebé mak hanesan inísiu husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, apoiu husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, iha nonu Governu Konstitusionál, ne'ebé mak hanesan introdús iha Dili Internasionál Maratona ne'e ba iha programa ida naran hanesan Semana Matak atau Green Week. I atividade ne'ebé mak hanesan ohin ita hala'o, hanesan ita kuda sándalu, ai-kameli, hanesan kompromisu polítika nonu Governu Konstitusionál ida-ne'e, oinsá para ita nafatin promove sándalu, ai-kameli iha ita-nia Timor-Leste tomak, no mós oinsá promove, no mós hasa'e konsiénsia ita-nia komunidade lokál sira ne'ebé mak moris iha área rurál, para atu nafatin kontinua proteje no konserva ita-nia ai-kameli no mós ita-nia área floresta iha territóriu nasaun Timor-Leste. Ida-ne'e hanesan polítika kompromisu, polítika nonu Governu Konstitusionál ne'ebé maka apoiu husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, hodi introdús Dili Internasionál Maratona no ba iha programa Semana Matak atau Green Week ne'ebé mak hanesan hala'o iha ne'e, ne'ebé totál ai-kameli ne'ebé mak hanesan kuda iha área ne'e hamutuk 20 pés ne'ebé mak hanesan kuda, ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, hanesan Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia i Ministru Turizmu Ambiente, ne'ebé mak reprezenta mós nonu Governu Konstitusionál i reprezenta hanesan Primeiru-Ministru, hodi kuda ai-kameli iha Palásiu Nobre ida-ne'e. Ne'ebé ita espera katak Dili Internasionál Maratona 2026 ida-ne'e, aleinde ita atletizmu ne'ebé mak mai husi nasaun 30 ba leten, ita mós kontinua nafatin. Nonu Governu Konstitusionál ida-ne'e nafatin kontinua promove katak Timor-Leste mós hadomi natureza. Hadomi natureza. Ne'e kompromisu ida ne'ebé mak ita hatudu ba ita-nia atletizmu no mós mundu internasionál katak Timor-Leste mós i hadomi natureza i moris harmonia ho natureza, hodi nune'e bele prevene problema mudansa klimátika ne'ebé mak iha rai-laran no mós iha mundu tomak. Depois de atividade kuda ba oin oinsá nia kuidadu ba ai-oan? Ha'u hanoin iha ne'e ita iha Palásiu Nobre Lahane, Dili ne'e iha funsionáriu ne'ebé mak estaka iha ne'e, ne'e hanesan estaka iha ne'e, ne'ebé mak sei tau matan ba ai-horis sira ne'ebé mak hanesan ohin ita kuda, ne'ebé lalika dúvidas kona-ba sé mak atu tau matan ba ai-horis sira-ne'e, ida-ne'e ha'u hanoin kuda iha arredores Palásiu Nobre Lahane i lutu ne'ebé mak hale'u, ha'u hanoin ida-ne'e seguransa ne'ebé mak hanesan metin tebetebes i ai-horis sira ne'ebé mak kuda iha arredores ne'e aseguradu. Aseguradu ne'ebé ita espera katak la'ós de'it ai-kameli ne'ebé mak ita sei kuda, ita sei mós kuda ai-horis ne'ebé mak hanesan ai-fuan balu ne'ebé mak ita sei kuda iha Palásiu Lahane ida-ne'e, hodi nune'e aban-bainrua 5 anos, 10 anos, ai-oan sira-ne'e sei fó fuan, hodi ita bele aproveita. Hanesan ohin ha'u ko'alia ho Vise-Primeiru-Ministru, i ita sei mós kuda ai balu ne'ebé mak ai-fuan hanesan rambutan, durian, no mós salak, iha fatin sira ne'ebé mak hanesan iha arredores Palásiu Nobre ida-ne'e. Hodi nune'e aban-bainrua 5 anos, 10 anos, ai-fuan sira-ne'e, ai-oan sira-ne'e bele iha fuan ona, ita bele aproveita. Ai-oan sira ne'ebé ohin kuda ne'e karik ohin kuda iha fatin ne'e ka iha mós fatin seluk? I ai-oan sira-ne'e ne'e ita kuda de'it iha Palásiu Nobre ida-ne'e. Maibé aban, bainrua ita sei prepara ai-oan 2000 pés ne'ebé mak hanesan iha, ita sei fahe ba ita-nia komunidade sira ne'ebé mak iha kapitál Dili no mós balu ne'ebé mak mai iha munisípiu. Ai-oan sira-ne'e husi Diresaun Jerál Floresta prepara tiha ona, ai-oan ba funsaun ai-konservasaun, ai-protesaun, ai-urbana nian no mós ai-fuan. Ai-oan sira-ne'e sei fó ba komunidade gratuitu. I ita sei suporta, diresaun sei suporta ba komunidade sira i ba vizitante sira ne'ebé mak sei mai vizita ba iha Palásiu Aitarak Laran. Ita-nia mensajen ba semana? Ha'u hanoin mensajen ba Dili International Maratona liuliu iha Semana Matak mak ne'e, oinsá nafatin ita kontinua liuhusi opiniaun, ou liuhusi Dili International Maratona ne'e ita nafatin kontinua hasa'e konsiénsia komunidade. Atu dezenvolve área floresta iha nasaun Timor-Leste ne'e presiza envolvimentu, presiza partisipasaun komunidade, presiza ema hotu-hotu nia partisipasaun koletivu, hodi nune'e ita bele dezenvolve setór floresta iha ba oin. Obrigadu. Ba exelénsia sira hotu ne'ebé partisipa iha serimónia kuda ai-oan ida-ne'e. Ikus ami hakarak konvida nafatin Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, ilustres konvidados.